Dove, su questo? Cosa hanno scritto? Erano anche buoni, che facevano i codini. Che prato pieno. Maglietta asciugata. Cosa facciamo? Andiamo fino a San Michele? Sì. Casera? Sì, sì. Andiamo o no? Sì. Vediamo che ora è, Dio.